بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. الركن الخامس, пхоьалгӀа рукна, ийман арканашех, أن تؤمن, ахь ийман дилар хьо тешар ду, باليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийне. أي, цуьнан маьӀна, أن تصدق, ахь бакъдар ду, مذعنا, хьайн даге къобалдайтарца, хьайн дог тешадарца, хьайн дог муьтӀахь дарца, بأن اليوم الآخر, тӀаьххьаллера де хиларца, وما يكون فيه, оцу чохь хир долуш долчу хӀуманца, مما ثبت, сецна долчух, بالنصوص كتابا وسنة, Къуръан чохь, суннат чохь даьхкина хилла долуш долчарех, حق, бакъ ду аьлла. Къематде, оцу къематдийнан чохь, оцу тӀаьххьаллера ден чохь хир ду аьлла дийцина долуш долу Къуръан чохь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат чохь деанариг а, иза бакъ ду аьлла дог тешадар. واليوم الآخر бохуш дериг а, من الموت, и тӀаьххьаллера де бохург дуй, валар тӀера дуьйна дӀа, إلى آخر ما يقع يوم القيامة. Къематдийнахь дужур долуш долу хӀума дуй, эгар долуш долу хӀума дуй, эцна кхаччалца тӀаьххьаллера де и ду хьуна боху. سمي بذلك, цунах и يوم الآخر аьлла, أنه آخر أيام الدنيا, дуьнен дахарх тӀаьххьаллера де ду иза, أو آخر الأزمنة المحدودة, я заманашха доза тоьхна хилла йолуш йолу, ограничить йина хилла йолуш йолу заманаш ярий, царах тӀаьххьаллера зама йолун дела аьлла. Ши бахьана ду дуьйцуш, يوم الآخر цунах алар. Цу тӀе доьхча, فنؤمن, вай ийман дуьллу, вай бакъдо, بالبعث, къематдийнахь хир дерг хӀун ду вай? Адам Дала каш чуьра гӀаттар ду, والحشر, гулдар ду, хьала а гӀоттийна, маьхьшаре дӀагур дийр ду, والحساب, барт хаттар, والميزان, Ӏамал уьш хила долуш долу терзане ийман дуьллу, والصراط, жоьжахати тӀехула тиллина долуш долчу тӀайне ийман дуьллу вай, والحوض, иштта и хьовз татолла, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала совгӀатана делла хила долу, цо тӀаккха чу чуьра бусалба нахана мала а дийр долуш, Дала царах дойла вай. ونؤمن بالشفاعة. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шафаӀат, цуьнан заступничество, цуьнга ийман дуьллу вай, وهي, и шафаӀат, خمسة أقسام, пхиъ дакъа ду. أولها, оцу пхиъаннах хьалхара дерг а, الشفاعة العظمى, уггар доккхах долуш долу шафаӀат ду, الخاصة, ша къаьстина долу, بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарца цхьаьна. И доккхах долуш долу шафаӀат цхьанне дена делла дац и АллахӀ Дала, вай элча воцчунна. فيشفع للخلق كافة, массо а халкъанна маьхьшарехь къематдийнахь шафаӀат дийр ду цо, мича хӀуманах? من هول الموقف, оцу къематдийнахь, оцу меттиг, и мавкъиф, и маьхьшарехь хилла йолуш йолчу халонах адам хьалхадоккхур долуш, بإنفاذ الحساب, тӀаккха барт-хаттам чекхбаккхарца. Бусалбанна а кхочур ду и шафаӀат, керстанна а кхочур ду и шафаӀат. Ялсамани чу вогӀуш долуш долу шафаӀат а, инкарло йина хилла волуш волу кафир вуй, даӀват шега дӀа а кхаьчча, цунна инкарло йина хилла волуш волу, ойла ца йина хилла волуш волу, уьш ялсамани чу гӀур бац. Яра хьалхара доккха хила долуш долу шафаӀат, иза кхана догӀу долуш къематдийнахьа, вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алалла, сийлалла, дазалла массарна гучудоккхур долуш долу де ду иза. Оцу керстанаха а цхьаьна, бусалба нах аьлла а ца Ӏаш, керстанаха а цхьаьна, Адам-пайхамаре дехаре гӀур бу уьш, шайн шафаӀат де, хӀокху маьхьшарехь, кхузахь тхоьга кхаьчна хилла йолуш йолу хало ца го хьуна бохуш. Ну, царна хууш хир дац шафаӀат да Адам-пайхамар воций. Адам-пайхамарехь доцуш долу хӀума дуй, цуьнан бакъо йоцуш долу хӀума дуй, цуьнан хьакъ доцуш долу хӀума дуй, и деха бахана-кх уьш. ТӀаккха цо ша вац шафаӀат да аьлла, кхечаьрга дӀатухур бу иштта Нухь-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар, тӀаккха Муса-пайхамар, Ӏийса-пайхамар, массара а отказ дийр ду, ша вац хӀокху доккхачу шафаӀат да, ша вац шафаӀат да бохуш, массара а отказ дийр ду цара. Церан керахь доцу, церан ницкъ ца кхочуш даш долу хӀума дуй, и ду цара доьхуш хиндерг. Аса хӀара хӀунда боху шуна аьлча, ваххабистийн манхӀажехь, церан Ӏакъидатехь адамегара ахь цунна ницкъ ца кхочуш долу хӀума, АллахӀ Делан бен ницкъ ца кхочуш долу хӀума, Делан карахь бен доцуш долу хӀума ахь цуьнга дехчи, и ширк ду боху цара. Дуьнен чохь ширк дерг къематдийнахь ширк хила дезаш ду иза, эхартахь ийман дерг дуьнен чохь ийман хила дезаш ду. Ширк, ийман миччахь хилча, дуьненахь, эхартахь цхьаъ ду. Имам Бухарис, кхечара дуккха даран мухьаддисинчу дийцина хьадис ма ду иза. ТӀаккха по системе ваххабизма оцу махьшарахь болуш болчу бусулба наха, керист наха, оцу пайхамарашка цаьргахь доцуш долу хӀума, церан хьакъ доцуш долу хӀума, церан ницкъ ца кхочуш долуш долу хӀума цаьрга дехарна, массара деш дерриг а ширк хила дезаш дара. А цара аша деш дерриг ширк ду ца аьлла, цхьаволчо ала тарло, хӀан, къематде ма ду иза. Цигахь мел, ял, къа хуьлуш долуш долу хьал ма дац, но миччанахь хилча мел, ял, къа ца хилахь, ийман уггар меттера долуш долу зама и. Бусулбачо, керстачо массара Делан элчан алалла и признать дина, массара Делан элча бакъвер ву-кх. ХӀара къамел дуй, хӀара Ӏеламнахан къамел ду шуна аса хьадалош дерг, цхьа чӀогӀа хаза гучудоккхур ду вай хӀинца. Керст нах ма буй, итт пайхамарш дехна, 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 тӀаьххьара вай элчан тӀе кхочур бу-кх уьш, буй, бусулба нах, элча, тӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха хӀун аьлла шуна аьлчи, иза а дайна суна жайнахь. Элчан уммат дуй, и бакъвина хила долу. И махьшарахь долуш долчу, хьалха дӀабахана хила болуш болчу пайхамарший зуррияташ, церан къаьмнаш, Делан элчане цара орца доьхучу дийнахь хьо къематдийнан балех тхо хьалха даха Деле дехий. Эцу меттехьа Делан элчан уммат Делан элчанца цхьаьна хир ду боху вукхара пайхамаре дехар дечу хенахь. Цул совнах, оцу керста наха Делан элчано и доккха хила долуш долу шапаӀат шайна дадина, барт-хаттам чекхбер бу, дукха бахлур болуш ма бу и бахлучун. Ялсамане воьду, ялсамане гӀур ву. И доккха шапаӀат Делан элчанера кхача а кхаьчна, и керста наха цул тӀаьхьа мича гӀур бу уьш? ЖоьжахӀате гӀур бу-кх. Дала уьш вахьтаӀош, уьш сийсазбеш, дуьнен чохь цара Делан элчанна инкарло йина дела, къематдийнахь дуьнен чохь цара элчанца керстанал дина цара, амма къематдийнахь Дала царна хӀун хьал хӀоттор ду хьуна аьлчи, уьш муха сийсазбийр бу хьуна аьлчи, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цара диллина долуш долу махьшарахь, къематдийнахь ийман дуй, уьш жоьжахате баха бахьана хир ду боху. Дуьнен чохь Делан элча бакъвина, цуьнга ийман диллинарш Делан элчанца цхьаьна хир бу махьшарехь, вуьйш хьере хиллачу хенахь. Оцу махьшарехь: «Ана саййиду валади Адама йовмал къияма», Адам берийн массерийн эла ву ша къематдийнахь, аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьнен чохь ша массерийн эла волуш ша, къематде хӀунда хьахийна аьлча, къематдийнахь массарна цуьнан алал гучудер долун дела. Цхьаммо дас инкарло йийр яц Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и бакъ хилар. Оцу керста наха шаьш Делан элчано шапаӀат динчул тӀаьхьа шаьш цуьнга дехар а дина, цул тӀаьхьа шаьш жоьжахате гӀург буй царна хууш хиллехьара, Делан элчане шайна шапаӀат де эр дацара боху цара. Кхийтирий шу? И чӀогӀа хӀума ду иза. Дала эхартахь сийсазбина, Делан элчане ийман диллийтина. Цара цуьнга ийман диллар кхидӀа, и жоьжахате баха бахьана а хуьлуш, некъ а хуьлуш кхидӀа. Делан элчане ийман диллина бен цхьа а керста стаг жоьжахате гӀур волуш вац-кх. «Йовма ла янфаӀу малун ва ла банун», и даьхнино, и доьзало гӀо дийр доцуш долу де ду иза. Цу дийнахь цара диллина долуш долу ийман пайденна ийман дац иза. Алхьамдулиллах, хастам бу АллахӀ Дала дуьнен чохь Ша цхьаъ вайтина, и элча бакъ вайтина вайга, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Дела реза хила вай дайшна. Дала уьш бахьана долуш ийман хьакхачийна-кх вайга. ШолгӀаниг, ас-сани, шолгӀа шафаӀат, аш-шафаӀату фи идхали къавмин аль-джанната бигӀайри хьисабин. И шафаӀат ду хьуна, Цхьа нах ялсамани чу бохуьйтур болуш, барт-хаттам боцуш. Барт-хаттам боцуш, Дала царах дойла вай. الثالثة, кхоалгӀаниг, الشفاعة لقوم, цхьа нахана дийр долу шафаӀат ду иза, استوجبوا النار, и жоьжахати шайна важиб хилла, хьакъ хилла а болуш. فيشفع فيهم, царна шафаӀат дийр ду, نبينا, вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ومن شاء الله تعالى, пайхамаро а, пайхамар воцчо а, кхечара а, Далла лиъначара. КхидӀа болу пайхамарш, авлияаш, муъмин нах. الرابعة, доьалгӀа дакъа шафаӀатах. الشفاعة فيمن دخل النار, жоьжахати чу ваханчунна шафаӀат дийр ду, من المذنبين, къинош латийначарех. بإخراجهم, уьш арабахарца, من النار, жоьжахати чуьра, بشفاعة نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар шафаӀатций, والملائكة, малайкийн шафаӀатций, وإخوانهم من المؤمنين, жоьжахати чохь болуш болу шайн къинош совдевлла, баханза а ца бевлла, жоьжахати баханчеран, жоьжахати бахаза болуш болу муъмин нах буй, церан шафаӀатций. ثم يخرج الله تعالى كل من قال, Дала цул тӀаьхьа тӀаккха араваккхар ву хьуна, لا إله إلا الله аьлларг. لا يبقى فيها إلا الكافرون. Керста нах бен ма жоьжахатин чохь буьсур бац боху. Цундела муъмин стаг доттагӀий алсам хилийталаш. Вежарий, муъмин берш алсам хилийталаш аьлла-кх пайхамара, صلى الله عليه وسلم, муъмин дерг шафаӀат до шуна аьлла. Ткъа ялсаман чохь, дуьнен чохь ша хилла волуш волу шен доттагӀа ваша дагавеача, шен царна ялсаман чохь ца карийча, эццехь меттахвер ву аьлла-кх и. Самукъа хир ма дац цуьнан тӀаккха, шен ваша жоьжахати чохь волуш. Везан Дела, иштта дуьнен чохь шеца гергарло долуш доттагӀа вара шен, ваша вара шен. Иштта гечдехьа цунна, къинтӀера валахь аьлла. Оцу муъмин стага шен вешина, дин вешина шафаӀат дийр ду боху. الخامسة, пхоьалгӀаниг, الشفاعة, шафаӀат ду, في زيادة الدرجات, ялсаман чохь долуш долу даржаш совдахарехь, في الجنة لأهلها, оцу ялсаманин ахӀлунна. Чохь берш буй кхин даржехь сов бохуш. Ялсаман даржехь берш кхин даржехь сов бохуш. ونؤمن بالجنة, ялсамани хилар бакъдо вай. ونعيم أهلها, оцу ялсаман чохь болчарна хиндолчу ниӀматийн ийман диллина и бакъдо вай. ومنه, оцу ялсаман ниӀматех ду хьуна رؤيتهم, муъмин нахана гар, لله تعالى, веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дела гар, وخلودهم فيها, даимана оцу ялсаман чохь уьш хилар. Цкъа а ара а бевр боцуш. Имам ШафиӀи, رضي الله عنه وأرضاه, ялсамани муха ю техьа йийцахь аьлча, цхьана ямат хьахийна боху цо: فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча ву-кх чу чохь аьлла. И чу чохь вацахьара, ма ялсамане а хир яцара и. ونؤمن بالنار, жоьжахати цӀерга ийман дуьллу вай, وعذاب أهلها, оцу жоьжахати чохь болуш болу нах, царна хиндолуш долчу Ӏазапе ийман дуьллу вай, وخلود الكافرين فيها, оцу жоьжахатин чохь и кафираш цкъа ара а ца вовлуш, даиманна чу чохь хиг хиларца дог тешадо вай. Ялсамане даиман ю, чаккхер йоцуш. Жоьжахати даиман ю, чаккхер йоцуш. Иза ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ду иза. ХӀунда аьлча цхьаболчу нехан, кӀеззиг болчу дешнехан ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах дӀахьовзийна, церан мнение ю, тӀаккха и жоьжахати, в конце концов-то дӀайийр ю аьлла. Иза вай ахӀлу сунна Ӏакъидатца нийса догӀуш хӀума дац иза. والكافر мила ву аьлла хаттар дича, цунна жоп муха лур ду вай? كل من لم يؤمن بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Делан Элчане ийман ца диннариг. Кхо ца боху, АллахӀ Деле ийман диннарг ца боху кхо, тонкость ю кхунна шен Ӏилман и. Керстага мел деш хилла долуш долу керстаналлин дакъош дерриге Делан Элча харц варе доьрзуш ду. Цундела боху кхо, иза имамул ГӀазаличус Файсалут Тафрикъа олучу жайнахь билгалдина, вайн шайх Анасо хьоьхуш чӀогӀа хаза къегина хьа а далийра иза, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и бакъ мел ца винарг, и харц винарг, ва ма джаа бихи, цо деана хила долуш долу хӀума, иза бакъ ца динарг. Муьлханиг ду цо деана кхузахь лууш дерг? Мимма хӀува маӀлумун мина ддини биддарурати, ислам динах и ду аьлла, цхьа а шеко йоцуша, чӀогӀа хила болчу, бакъ хила болчу некъаца бусалба нахана массарна цхьатерра хаа хууш, хӀара ислам динах ду аьлла, иштта долуш долчу хӀуманна, масала, ламаз хьалоцур вай, марха хьалоцур вай, закат хьалоцур вай, хьаж хьалоцур вай, иштта даккхийра хӀумаш дуй ислам динехь, шеко йоцуш, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна хила долуш долчу хӀуманна инкарло яр, и бакъ ца дар, иза керстаг сифат ду иза. ХӀан, мила ву и тӀаккха и керстаг? Муьлхха вай пайхамар бакъ ца винарг, и кафир ву? ХӀан-хӀа, вац. ХӀаза, хӀара вай йина йолуш йолу определени кафирна, ин балагӀатху ддаӀвату, бусалба дине вола аьлла кхайкхам, и призыв цуьнга дӀакхаьччехь, тӀаккха до хьуна иза. Мухьаммад расулуллахӀ бохуш цхьа стаг ву, ша элча ву бохуш ваьлла. Цо ша пайхамар ву боху, АллахӀ Дала ваийтина ву боху, муӀжизаташ ду боху, ша бакъ хиларна аьлла. И цуьнга адаме 15-ра даьлла хьекъал чохь долуш долчу адаме ойла йойтур йолчу кепара даӀват цуьнга дӀакхаьччехь аьлла. Ойла йойтур йолчу кепара дӀа ца кхаьччехь, тӀаккха бехке хир вац аьлла. Цундела ислам дин нийса дӀакхачо дезаш ду. Вахьйилин правила ю. Дала Къуръан чохь вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахула уммате деш хила долуш долу къамел, хьехам, хитаб ду иза. «УдӀу иля сабили раббика», хьайн Делан дине кхайкха хьо нахе, «бил-хьикмати вал-мавӀизатил хьасана». Хьикматца, хаза хила болуш болчу хьехамца, хьикмат хӀун ду? Ала дезаш дерриг а, дан дезаш дерриг а шен-шен меттехь алар дара дукха. Нийса говза дуй. Амма ман лам таблугӀу даӀвату аслан, и призыв, даӀват, кхайкхам шега вообще кхаьччане кхаьчча вац кхи, фала юхкаму Ӏалайхи бил куфри. И стаг кафир ву аьлла, тӀаккха хьукм дийр дац цунна тӀехь. ХӀунда аьлча Дала элчане кхайкхам шега дӀа а кхаьчча, оцу кхайкхаман цо ойла а ца еш, нийса кхайкхам дӀа а кхаьчча, оцу нийса кхайкхам хьокъехь ойла а ца еш, инкар хилла хьолачу хьолехь и лай, тӀаккха Дела цуьнга баккха бехк хуьлу, АллахӀ Дела нийсо еш ма ву. Цо эр ма дара Къуръан чохь дуккха, цу хьокъехь аяташ дахка ма даьхкина, пайхамарш бахкийтара, элчанаш бахкийтара, Ӏалашонаш дажа юьйцучу хенахь, кхана догӀу долуш къематдийнахь, ахь тхоьга элчанаш бахкийтина хиллехьара, тхо нисделла хир ма дара, оха нийса Ӏамал хир ма дара бохуша, и цаьрга ца алийта, церан цхьа а бехказло ца хилийта, цхьа а довва церан ца хилийта, Дала бохкуьйтуш хилла. ТӀаккха бахка а бахкийтина, бакъо дӀакхаьччул тӀаьхьа и бакъо къобал ца еш, инкарлонаш буй, уьш бен тӀаккха бехке хир болуш бац. ХӀунда ца олу даӀват шега дӀакхачаза волчуха кафир? Лианнаху лайса бимукаллафин къаблаха, къабла даӀвати, даӀват шега дӀакхачале хьалха, иза мукаллаф лоруш вац иза. Мукаллаф мила ву? 15-ра ваьлла а волуш, хьекъал чохь а волуш, Дала шена декхарш тӀедожийнарг ву. Ва мислуху, цунах тера ву хьуна, и даӀват шега дӀакхачаза верг вуй иза. Ман балагӀатху даӀвату, даӀват кхачам кхаьчча цуьнга, призыв кхаьчча цуьнга, лакин Ӏала нахьвин мухьаррафин, хьовзийна галдаьккхина хила долчу кепара. АллахӀ Далла, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ма лааре ца кхаьчча цуьнга дин дӀа. Фаюнкируха, тӀаккха цо цунна инкарло йо, и нийса хила долуш долчу кепара шега дин хьа ца кхаьчча. Каан лам яблугӀху Ӏанил ислами, каан лам яблугӀху Ӏанил ислам, ислам, и хьанах тера ву аьлча, муха ду цуьнан хьал аьлча, ислам динах шега хьа ца кхаьчча санна ву иза, илла аннаху дину къатлин, цхьа байаре дин бен дац и, цӀий Ӏийнор дин бен дац и, ва салбин лил амвали, нехан даьхни хьадоккхуш долуш долу дин бен дац и аьлла, цу кепара, хӀинца тахана ислам дин цӀарца, ислам дин бехдеш, тӀаккха бусулба нахана такфираш деш, церан цӀий, даьхний хьаналш деш араваьлла хилла йолуш йолу, тӀаккха экстремистский, террористический, бусулба нахана юккъахь гучуйолу хилла йолуш йолу тобанаш юй, тӀаккха игиловцаш, и санна хилла болуш болу, общема хавариджий, ваххабистий тоба яц, цара ислам дин нийса ца кхачадо дӀа. Цара хӀун до? Корта баккха беза, вен веза, цӀий Ӏано деза, даьхний хьадаккха деза, хӀаллакво веза, къизалла юй, и ю цара юьйцуш ерг. Делан элча къизаллехь шена ма вац, Делан элча мила ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «إنما أنا رحمة مهداة». Ша Дала совгӀатана белла байтина къинхетам бу ша аьлла-кх цо. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Массо а Ӏаламах къинхетам бар дуьхьа бен ваийтина вац элча вина. Массо а Ӏаламах. Ӏалам хӀун ду? АллахӀ воцург ша дерриге Ӏалам ду. Оцу Ӏалам чохь долуш долу массо а дакъошха, бусулба волчух, керста волчух, мунафикъ волчух, адамах, джинах, мотт ца хуучу хьайбанех, массарах къинхетам беш ваийтина ву. ХӀоран шен-шен дакъа ду, муъмин нахах определённо шен къинхетам бу, керста нахах болуш болу къинхетам определённо бу, и хӀун боху аьлча, хьалха дӀадахана долу умматаш, шайн пайхамар ма ца виннехьа, шайн ярташца царна адам хӀаллакдина дӀадоккхуш хилла. Вай пайхамар юкъахь хиларна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа бехке беш-беш буй, уьш хӀаллак ца беш, бисташ Ӏадда а бича, Дала берриге керста нах хӀаллак ца бина. Мунафикъах къинхетам ваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу маттахь ла илаха иллаллахӀ аларна, бусулба нахана юкъахь, бусулба некъаца санна йолуш юкъаметтиг юьтуш, и Ӏаддуьтуш волун дела. ونحو ذلك, и санна цхьа эрчаллаш юй. فهذان, хӀара шиъ, даӀват дӀакхаьчна вац, я нийса кхаьчна вац, кхаьччахь шолгӀаниг. معذوران, бехказа ву хьуна, كما قال الإمام حجة الإسلام الغزالي. Хьуджатул Ислам волчу имам ГӀазаличо ма-аллара, и шиъ а бехказа ву хьо. قال الله تعالى. Далил хӀун ду вай? Далил хӀун ду вай и шиъ бехказло йолуш хиларна? بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. АллахӀ Дала сийлахь ву иза, ша Ӏазап деш вац, элча ваийталц боху, геланча ваийталц. Оцу геланчан хьехам цаьрга дӀакхача безаш бу. ДӀакхаьчча я нийса кхача безаш бу. ДӀа ца кхаьччахь, я нийса хила долуш долу суьртехь, нийса хила долуш долчу хьолехь дӀа а ца кхачахьа, и шиъ бехказа хир ву боху. كما نؤمن, вай ийман дилларе терра, بما أخبر, Дала, بما أخبر عنه الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم, Дала, элчано хьадийцина долуш долчу хӀумане вай ийман дилларе терра, хӀун дара аьлча, من أشراط الساعة, къематдийнан билгалонаш яра уьш, فنؤمن بخروج الدجال, Даджал вер ву аьлла цунах теша вай, ويأجوج مأجوج бохуш долу къам дер ду аьлла цунах теша вай, ونزول سيدنا عيسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام. Ӏийса пайхамар вуссург хилар, цунах теша вай, цхьаболу нах бу хӀинца бевлла, и дӀакхелхина вуссур вац бохуш, шаз бевлла, дуьнен чохь цхьацца кӀеззига Ӏелам нах бу, церан къовла вахтаӀайн ду Ӏелам нах хьалоруш да, хьаоьцуш дац. وطلوع الشمس من مغربها, малх бузехьара хьакхетар, وخروج دابة الأرض бохуш долу латтан экха дуй, دابة الأرض, иза къематде дале, къематде герга хиларна билгало йолуш. Иза декъала цунах теша вай. ХӀокху хьокъехь хьадаьхкина хила долуш долу хьадисаш ахьад ду, дукхах долуш долу хьадисаш. Тхо мутаватир некъаца даьхкина долуш долу хьадисаш дац уьш, яр санна долчу мангахь Ӏакъидат фуруӀашкахь ду хӀара, шарт дац аьлла, мутаватир долуш долу хьадис ду цигахь дара. ونؤمن بنعيم القبر, каш Ӏазап дуй, и хилар тешна ду вай, وعذابه, каш ниӀмат дуй, и хилар, وعذابه, цуьнан Ӏазап хилар, адам каш чохь, тӀаккха я цунна ниӀмат ду луш, я Ӏазап ду цунна луш. على الروح والجسد, синна, дегӀанна цхьаьна. Цхьаболчара син хир дуй, дегӀан хир даций бохуш долу хабарш дуй, и дохош бохуш ду хӀара. Синна а хир ду, дегӀанна а хир ду. أجارنا الله تعالى من عذابه, оцу каш Ӏазапах Дала лардойла вай, وعذاب جهنم, жоьжахатин цӀарах а Дала лардойла вай. Каш алар кхузахь не обязательно каш чохь хила везаш ву велларг. И Ӏазап хила, ниӀмат хила, хийла море чохь, хийла лаьмнашкахь, хийла аренгахь дӀавелла а воцуш, шен адамийн Ӏадатехь долу каш дуй, и доцуш беш бу. И ниӀмат, и Ӏазап шаьш болчу хьолехь царна хир ду аьлла. Дукха хьолехь дӀавуллуш верг каш чу вуллун дела, тӀаккха дукхах долуш долу хьал тергам бина аьлла ду и. Каш ниӀмат, кош Ӏазап аьлла. نعيم القبر وعذاب القبر аьлла. ونقول, вай олу, كما قال المرزوقي, имам Маликехь а волуш, баккхийчу имамашех а волуш, цуьнан Ӏакъидатул Ӏавам олуш жай ду, чу чохь боху цо: وكل ما جاء به الرسول, Делан Элчано хьа мел деанарг хӀора, فحقه التسليم والقبول, цуьнан хьакъ ду хьуна аьлча къобалдар, цуьнах тешар ду хьо. والركن السادس, ялхолгӀа рукна, أن تؤمن بالقدر بفتح الدال, Делан къадаре ахь ийман диллар, Делан къадарах хьо тешар. Цуьнан маьӀна ду, أي أن تصدق مذعنا بالقدر. ТӀаккха хьайн дог реза дина, дагца ахь и къобалдар ду, خيره وشره من الله تعالى, оцу Делан къадарах, оцу Делан кхелах дика, вон АллахӀ Делера бен ма дац аьлла. والقدر бохуш дерг хӀун ду вай? Къада, къадар олуш ши хӀума ду вай. Къада, иза Делан лаам, Делан Ӏилмане хьаьжжина болу, Делан лаам бу иза. Делан Ӏилма ду иза. Далла хиъна, Далла лиъна, шен Ӏаламехь ша хӀун кхуллур ду, цара хӀун дийр ду, и цара маца дийр ду, ша маца хӀун кхуллур ду. Иза Делан къада ду. Къадар, Далла хиъинчу барамехь, Далла лиъинчу барамехь хӀума хьахилар дуьнен чохь, иза Делан къадар ду. Къадар, إيجاد الله تعالى الأشياء, АллахӀ Дала хӀумаш хьахилийтар ду, хӀума хьакхоллар ду, على قدر مخصوص, цхьа къаьстина барамехь, определённый барамехь, хӀора шен-шен цхьа барам болуш, Делан кхоллам шен-шен цхьа барам болуш бу. وتقدير معين, определённый, билгалбина хила болуш болчу барамехь. في ذواتها وأفعالها, шайн догӀмашкахь а, шайн белхашкахь а. ХӀоранне Делан кхолламе, хӀоранне шен дегӀан барам бу, цо дуьнен чохь бийр болуш определённый болх бу, хӀоккхул доӀар долуш са а ду, дӀахьажор болуш бӀаьрг бу, доккхур долуш са а ду, ловзор болуш ког бу, иштта цо бийр болуш болу белхаш бу уьш. فكل شيء, хӀора хӀума, واقع, дужур долуш ду, дузуш ду, وفق علم الله تعالى, Делан Ӏилмане хьаьжжина, галдала йиш йолуш дац, وإرادته, Делан лааме хьаьжжина, وبقدرته, Делан ницкъаца цхьаьна. Хьажал, вай догӀу Ӏакъидат Ӏилма Ӏамочу заман чохь Ӏакъидат масалаш ма ду, ош кхин жайнашкахь вай дуьйцуш, сифатул маӀани дийцира вай. Делан ворхӀ сифат дуьйцуш. ТӀаккха хьалхарниг ал-хьаяту, дахар, дийна хилар, и АллахӀ дийна хилар. Цуьнах хьадолуш долуш долу сифа маӀнавий ал-хьайю, хьаят бохуш долу сифат шегахь, дийна хилар бохуш долу сифат шегахь хилча, хьайюн дийна хуьлу кхин тӀаккха. ТӀаккха дийна ву иза. Ӏилм бохуш долу сифат ду цуьнгахь. Массо а хӀума оцу сифатца хууш ву АллахӀ Дела. Цул тӀаьхьа ирадат бохуш долу сифат ду цуьнан, лаам бу цуьнан. Оцу сифатца АллахӀ Дала ша кхуллур долуш долу хӀума хьакъастадо цо. ХӀора шен-шен хьакъ долу сифаташций, барамций, заманций, меттигаций, хьолаций. Ирадат, лаам бохучу сифатан роль ю иза. Къудрат ду Делан ницкъ кхачар. Ӏилмане, лааме хьаьжжина оцу къудратца, шен ницкъ кхачарца АллахӀ Дала хьакхуллуш долуш долу хӀума хьакхуллу, кхалхалуш долуш долу хӀума АллахӀ Дала кхалхадо. И коьрта главный диъ сифат. Вайна дийна хилар, хууш хилар, лаам болуш хилар, ницкъ кхочуш хилар. И диъ сифат хьекъал хьукмано ваджиб деш ду, Дела ву бохуш волчуьнгахь и сифаташ хила дезаш ду аьлла. ХӀунда аьлча дийна воцург Дела хила йиш юй? Вац. ХӀумма ца хууш верг Дела хила йиш йолуш вуй? Вац. Шен лаам боцург Дела хила йиш йолуш вуй? Вац. Ницкъ ца кхочуш верг Дела хила йиш йолуш вуй? Вац. Цхьа а аят, хьадис ца деача а аьлла Ӏелам наха, хьекъал хьукманца тӀекхуур ма вара, хьекъало невозможно лору и сифаташ доцуш верг Дела хилар. Цундела кху меттехь хӀун боху кхо? فكل شيء واقع, массо а хӀума дузуш ду, хуьлуш ду дуьнен чохь, وفق علم الله تعالى وإرادته وبقدرته. Делан Ӏилмане, лааме хьаьжжина, Делан ницкъаца. قال الإمام النووي, цо аьлла: اعلم, хьуна хаийла, اعلم аьлла дош ма аьллане Ӏелам наха, цу тӀехь догӀуш дерг важный ду хьуна. Хаалахь ма боху цо и. Цу тӀехь тӀедогӀуш дерг хаа дезаш ду. أن مذهب أهل الحق, ахӀлул хьакъ, бакъонан дай мазхӀаб, бакъонан дай муьлш бу, ахӀлу сунна вал джамаӀа бу. إثبات القدر ду хьуна, бакъонан дай мазхӀаб, церан мнени къадар. И Делан кхелаца массо а хӀума хуьлуш хилар, и Делан кхел кхочуш хуьлуш хилар, и Делан кхелаца хилар, Делан Ӏилманций, Делан лаамций, Делан къудратций и хӀума хуьлуш хилар, иза къобалдар ду хьуна. ومعناه, цуьнан маьӀна, أن الله تبارك وتعالى, Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала, قدر الأشياء في القدم. Ша АллахӀ Дела къадим ву, шен хьалхе йоцуш. Оцу къидамехь АллахӀ Дала ша кхуллур долуш долу массо а хӀуманан барам хӀоттийна хьуна. وعلم سبحانه أنها ستقع, АллахӀ Далла хиъна ду хьуна и хӀумаш хиг хилар дуьнен чохь. في أوقات معلومة, евзаш хилла йолуш йолчу хенашкахь, АллахӀ Далла ма мича хенахь, вай хӀора а ша маца кхуллур ву, سبحانه وتعالى. معلومة عنده سبحانه وتعالى. وعلى صفات مخصوصة, къаьсттина определённый сифаташкахь, хӀоранна шен-шен определённый барам сифат ду. Цхьаъ кӀай ву, важа Ӏаьржа ву, важа лекха ву, важа лоха ву. Тайп-тайпана сифаташ ду. فهي, и сифаташ, تقع على حسب ما قدره سبحانه وتعالى. АллахӀ Дала царна билгалбина хилла болуш болчу бараме хьаьжжина хир долуш ду хьуна боху массо а сифат. وأنكرت القدرية, аль-къадарийя бохуш йолу тоба, цара инкарло дина къадар, аль-къадарийя, хӀунда аьлла цара къадарна, цара инкарло йина дела. وزعمت أنه سبحانه وتعالى, цара хӀун боху, цара хӀун довха кхийна, لم يقدرها, Дала дуьнен чохь эгаш хила долуш долу хӀуманаш барам ца тоьхна боху. Сифаташкахь билгал ца дина, барамашкахь билгал ца бина уьш. ولم يتقدم علمه سبحانه وتعالى بها. И ша кхуллур йолуш хӀуманаш юй, уьш хир йолуш юй, уьш муха хир ю, Далла хиъна дац боху, тӀаьхьа хиъна боху. Значит, سبق الجهل ду цара хуьлуьйтуш, АллахӀ Далла ца хиъна, тӀаккха хиъна цхьана заман чохь Дела صفة العلم, хаар бохуш долу сифат дуй, и доцуш хила, и куфр ду. القدرية الأول олу кхара, хьалха дуьххьара гучубевлла хилла болуш болу, табиӀиний, асхьабий заманахь гучубевлла хилларш буй, цара дина хилла долуш долу къамел ду, уьш-м цул тӀаьхьа боцуш бу уьш Делан къинхетамца. وأنها, и белхаш, مستأنفة العلم, керла Далла бевзина белхаш бу-кх уьш, хьалха бовза а ца бевзина. أي إن, цу маьӀна хӀун ду? إنما يعلمها سبحانه بعد وقوعها. АллахӀ Далла девза и хӀумаш уьш хиллачул тӀаьхьа. И хӀумаш хиллалца Далла ца девза уьш боху. Ткъа адамах тарвеш ву-кх цара АллахӀ Делан Ӏилма ца хиларехь. Иза куфр ду. وكذبوا على الله سبحانه وتعالى, АллахӀ Далла тӀехь харцо кхолли цара, عن أقوالهم الباطلة علوا كبيرا، تعالى عز وجل عن أقوالهم الباطلة علوا كبيرا. Лекха сийлахь ву-кх и, АллахӀ Дела цӀена ву-кх и церан доьхна хилла долчу дешнашех. وسميت هذه الفرقة قدرية аьлла, оцу тобанах, оцу фиркъатах къадарийя аьлла. ХӀунда? لإنكارهم القدر, и къадар, Делан къадар дуй, иза цунна инкарло цара ярна. قال أصحاب المقالات, тӀаккха من المتكلمين, мутакаллиминаш, مقالات الإسلامية. Масала, имам АшӀаричун жайна ду, кхечу мутакаллиминаши, Ӏилмул калам Ӏамош болчу Ӏеламнехан жайнаш хуьлу. Цара тобанаш юьйцуш. ТӀаккха цара хӀун аьлла бо: وقد انقرضت القدرية. И къадарияш буй, уьш дӀабевлла боху. القائلون بهذا القول الشنيع, и ирча الباطل, и доьхна хилла долуш долу дош, и мнение йолуш, и Ӏакъидат долуш болу къадарияш чекхбевлла боху, бац уьш. ولم يبق أحد من أهل القبلة عليه. Оцу Ӏакъидат тӀехь къилбал охӀланах цхьа а висина вац хьуна. وصارت القدرية في الأزمان المتأخرة. ТӀаьхьара замангахь хилла болуш болу къадарияш буй, уьш хили хьуна, تعتقد إثبات القدر, къадар Дела къобалдеш, и сацдеш. ولكن бакъду يقولون, цара олу: الخير من الله, тӀаккха дика а Делера ду, والشر من غيره, вон кхечуьнгара ду олу цара, تعالى الله عن قولهم. ЦӀена ву, лекха ву, сийлахь ву АллахӀ Дела цара бохучу. Уьш ша муӀтазилаш бу. Церан Ӏакъидатехь хӀун ду? МуӀтазилаш. ТӀаккха ваххабистийн Ӏакъидат чӀогӀа тера ду, ахӀлул бидӀа хилла болуш болу муӀтазилийн Ӏакъидат. Къуръан махлукъ ду аьлла. Оцу мангахь чӀогӀа цхьацца метташкахь тера догӀу церан Ибн Таймияс, Дала а деш. ТӀаккха вайна хаьа, Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаб да волуш волу, Дела реза хуьлда цунна, оцу муӀтазилашна мел чӀогӀа дуьхьал лаьттина и, Къуръан кхоьллина ду ца олуш, шена шеднаш хӀоьттуьйтуш, чохь латтош, таӀзар дойтуш лелла-кх иза. МуӀтазилашийн принципашех, основашех ду, тӀаккха, أن العبد يخلق أفعال نفسه. Лайно шен движение, шен болх ша кхуллуш бу. بالقوة المودعة فيه, шена чу биллина болуш болчу ницкъаций. Дала шена чубиллина болуш болу ницкъаций. Дала чубиллина цунна, потом он сам управляет этой силой, шен движение ша хьакхалуш боху муӀтазилаша. Дала хӀун боху? «والله خالق كل شيء», массо а хӀума кхуллуш верг АллахӀ ву ша боху. Кхин хӀун боху? Кхин къегина ду: «والله خلقكم وما تعملون». Шу а кхоьллина, аша еш йолу Ӏамал а кхоьллина боху Дала. ТӀаккха вай фиӀл, вай болх бац, вай цхьа движенеш ца йо, вай движенеш йо. Вай деш дерриг, хӀинца аса хӀара куьг дӀадахийти, хьадайти, хӀара сан фиӀл ду, хӀара сан болх бу иза. ХӀара сан Ӏамал ю и. Аса еш ю хӀара. ТӀаккха аятаца маьӀна дӀа муха нисдийр ду вай тӀаккха? «والله خلقكم», шу кхоьллина АллахӀ Дала, «وما تعملون», аша еш йолу Ӏамал кхоьллина аьлла. Хьан къагор ду вай иза? Дала вай пайхамаре боху, صلى الله عليه وسلم: «وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى». «وما رميت», дӀатухуш ерг гӀазотехь, ахь ца кхоьссина хьуна, ахь кхоьссинчу хенахь. Кхоссар сацадой? Кхоссар Делан элчане дуьллий? Ахь кхоьссинчу хенахь, ахь кхоьссинчу хенахь, хьо вацара хьуна и кхоьссинарг, ша вара хьуна и боху Дала и кхоьссинарг. Ар-рамю Делан элчане диллина цкъа, Дала шега а диллина, нафи дар сани. Цуьнан маьӀна хӀун ду? الفعل الواحد يمكن إسناده إلى فاعلين مختلفين باعتبارين مختلفين. Цхьа болх буй, шина фаӀиле. И болх бечу шинга буьллу цхьа болх. Шиммо бина ала йиш ю. Но по разным значениям. Делан лайне, и болх цо бина аьлла, Делан лайне буьллу, تسببا وكسبا. Шен лаамца Делан лайно бахьана лелор некъа тӀехь. АллахӀ Деле буьллу и болх خلقا وإيجادا, цо и болх кхоллар некъа тӀехь. Пайхамаро кхоьссина бахьана лелорца, АллахӀ Дала кхоьссина и кхолларца. Кхоссар ду, и кхуллуш верг, хьахалуьйтуш верг АллахӀ Дела ву. Вай лаам белла, и вай лаам использовать бечу заман чохь Дала вайна кхуллуш гӀо деш ницкъ бу. ТӀаккха Дала шен къадим бош болу, шен хьалхе йоцуш бош болу ницкъ буй, оцу ницкъе вай ницкъана ша кхоьллина бош болу цуьнга гӀо а дойтуш, вай бахьана лелош, вай лаамций и болх беш ду-кх вай. Дала гӀо а деш, Делан пурбанца. То есть, простыми словами аьлчи, цхьаммо дас шен лаамций даже цхьа движение йира, Делан пурбанций, Делан лаамций, Дала гӀо дарций бен. И боху маьӀна ду-кх. И ду нийса хила долуш долу Ӏакъидат и ду. МуӀтазилаша القوة المودعة бохуш долу аслу ду церан, основа, принцип ю церан, Делан лай чу Дала биллина ницкъ бу аьлла. Уьш бидӀат охьалу лору. Куфралла хӀунда ца дина царна? Дала чу биллина ницкъаца лайно шен Ӏамал ша кхулла, шен болх ша кхулла. Дала белла болу ницкъаца цара алар бахьана долуша, всё равно болх и ницкъ буй, и Делера бу аьлла цара алар бахьана долуша, такфир ца дина цара. БидӀат охьанах лерина. Ахьлу суннато хӀун боху? Дала адамана я обычный причинаш юй, أسباب العادية, хи хуьлийла иза, بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара хи мила ю ас? Хино хӀун до? Хьагал дӀайоккху. ХӀокху хи чохь ницкъ бу боху муӀтазилаш. Сан хьагал дӀаяккха. Дала чу биллина. Ахьлу суннато хӀун боху? Кхуьнгахь шегахь ницкъ бац боху. Дала чу биллина. Ас хӀара молчу заман чохь, сайн лаамций, ас хӀара молчу заман чохь, хӀара хи сан дегӀах معها لا بها аьлла, معها عند مقارنة الماء, хи хӀотталучу заман чохь сан дегӀаца оцу меттехь Дала хьагал дӀаяккхар хьо Ӏабор кхуллуш ду. Я амма ахь кхоллучу заман чохь оцу меттехь вузвар, масала, дӀаяккхар Дала кхуллуш ду. ХӀара яам, хӀара хи простой причина ю иза. Шегахь ницкъ бац. Ницкъ хьаьнгахь бу? АллахӀ Делехь бу. ХӀара бахьана ду, вузвеш верг, хьагал дӀайоккхуш верг, молха мелчи, дарба деш верг. Молхангахь шегахь чу биллина Дала ницкъ бу, Ахь и молха мелчи, оцу молхано хьуна дарба до. Ахьлу суннато хӀун боху? Оцу молханехьа бахьана ду. Дарба дац цуьнгахь. Дарба кхуллуш верг АллахӀ ву, ас и молха дӀамелча. Дала Къуръан чохь сацийна лаьтташ ду иза. Китаб, сунна, китаб, сунна бохуш, мохь бетташ бац уьш. Ваххабистийн Ӏакъидат ду шуна, и муӀтазилитийн Ӏакъидат санна. Ши бидӀат охьалу ду. ХӀара молха, допустим, молха ду кхера. Цуьнгахь Дала белла а боцуш, шегахь цуьнгахь ницкъ боьлла, оцу Ӏакъидатца ас малахь, и куфралла ду, и ширкалла ду. ХӀунда аьлча Делан ницкъ санна отдельно ницкъ бу аьлла ахь дог тешар бахьана долуш. Лор ву, цуьнгара хьо дарба лохуш ву, атеист ву, лоьран тӀе вахана. Бусулба стаг а ву, лоьран тӀе вахана. Ши стаг ву, цхьана лоьран тӀе вахана. Атеиста, цо Дела цхьаъ ца веш, бакъ ца веш волу. Цо лоьрегара гӀо муха лоху цо? Оцу лоьрегахь шегахь ницкъ бу, шегахь шена гӀо дан дарба ду аьлла ният царний. Пайда зе, пайда бан йиш йолуш ву иза, аьлла, дог тешар царний лоьре гӀо лоху цо. Иза куфр, ширк лору иза. Муъмин стага лоьраца дарба лохучу заман чохь дарба Делера ду, хӀара Дала дарбанна суна хьанал бина лаха аьлла болуш болу некъ бу иза. Мет, причина, бахьана ду иза. Дарба деш верг АллахӀ ву. ИбрахӀим-пайхамаран цӀарах Дала хӀун аьлла Къуръан чохь? «وإذا مرضت فهو يشفين». Ша цомгуш хилчи, дарба деш верг АллахӀ ву боху цо. Молха ду ма ца боху цо, ца боху? «وهو يطعمني ويسقين». Со вузош верг АллахӀ ву, сан хьагалла дӀайоккхуш, суна хи молуш верг АллахӀ ву боху ИбрахӀим-пайхамаро. А ваххабисташа хӀун дуьйцу? МуӀтазилаш санна. Типа ашӀари болчу ахӀлу сунна и цӀена тавхьид, и Дела цхьаъ вар. Хаза несан чӀогӀа Дела цхьаъ вар ма ду иза. Вай Ӏакъидат дуй, чӀогӀа тавхьид ма ду иза. ЦӀена къоргге тавхьид ду иза. Ош ерриге причинаш лору вай, бахьанаш доцуш, кхаьргахь цхьа а ницкъ бац. АллахӀ Делехь ду ша дерриге дарба деш верг, зе деш верг, пайда беш верг АллахӀ ву аьлла. Болх цуьнгахь битар, цул чӀогӀа тавхьид муха хир ду? ХӀинца вайх кхаьрдаш къамел деш бу уьш. Яамо вуз ца во боху ашаӀираш. Чу чохь ницкъ бац боху хьо вузо. Хино хьагалла дӀа ца йоккху боху. Молхано дарба ца до боху. Дарба деш верг Дела ву бохуш, цунах кхаьрдаш хабарш дуьйцуш бу-кх уьш. ТӀаккха яам ца юуш, тӀулгаш хӀунда ца дуу боху хьо мацвелча? А молха, допустим, вай хьалаьцча, цуьнгахь шена чохь Дала чудиллина дарбан ницкъ хилча, массарна дарба хӀунда ца хуьлу? А корталаш цхьаъ-шиъ молла мелчи цкъа долчу хьелашкахь дарба ма ца хуьлу? А хала цамгарш молланаш ма ду дина. Дарба а ца хуьлий, ла ма ле уьш. Уьш, тӀаккха бахьанаш дуй, оцу. Бахьано эффект еш яц. Эффект еш верг АллахӀ ву. Эффект Дала юха ма яьккхинехьа, и молха дуй, ахь ца мелча санна ду ахь мелчи. И хаа дезаш ду. ТӀаккха оцу муӀтазилаша: «الخير من الله والشر من غيره», аьлла цара. Лахахь яздина деха къамел ду цу хьокъехь. И вониг дуй, типа, гӀиллакх лаьцна Деле ца диллархьама, шарр бохуш долу вочу хӀуманах Дела цӀано шаьш бохуша, ткъа Делан лайно ша-шах, ша кхуллуш шен болхаш, шен действеш, шен движенеш ша кхуллуш ю аьлла, цу тӀедаьхьна цара. Типа иштта Дела цӀано аьлла маьӀнангахь дуй, цуьнца там боцчух. Интахьа, чекхдели боху. ثم قال, тӀаккха цул тӀаьхьа имам Навави кху къамел дуй, хьадийцуш дерриг. ثم قال: قال الخطابي аьлла. Хаттабичо. وقد يحسب كثير من الناس, дуккха нахана моьтту, أن معنى القضاء والقدر, Делан кхел, Делан кхелаца кхуллуш хилча долуш долу къадар, إجبار الله سبحانه وتعالى العبد, Дала ницкъ бар ду шен лайна, وقهره على ما قدره وقضاه, ша азаллехь, шен кхелехь, шен Ӏилман, шен лаамца ша цунна леррина сацийна долуш долу хӀума ду хӀинца, лайна лаахь а, ца лаахь а, цунна тӀедожош, цуьнан шен желание, воля йоцуш, ницкъ дойтуш ду аьлла, цхьаверг кхеттан дела, и боху кхо. وليس الأمر, боху бац хьуна, كما يتوهمونه, царна ма-моттаре. وإنما معناه, и Делан къадоаца, къадарца хуьлуш ду, Делан кхелаца хуьлуш ду массо а хӀума бохуш долчун маьӀна, الإخبار عن تقدم علم الله سبحانه وتعالى. Делан Ӏилма хьалхе даьлла ду хьуна, Делан лайш дуьнен чохь дийна дерриг. И Делан кхел бохуш дерриг, иза Ӏилма, Делан лаам байлара Ӏилма ду аьлла, и Далла хаар ду иза аьлла. Далла хаар бохуш дерриг, цо цхьа а принудить вой, хаар бохуш просто. ХӀинца хьуна цхьаъ хиъна-кх, ахь хьайна хаар бохуш долу значение, хаар бохуш долу значение, цхьа а принудительный маьӀна да дуьйцу чохь. Къудратца принудить валур ву ницкъаца. А Ӏилма صفة كاشفة аьлла. ХӀума дӀадоьллуш сифат ду аьлла Ӏилма. Эффект луш صفة مؤثرة дац аьлла, ирадати, къудрат санна. Эффективный сифат дац. Эффектив боху ду, эффект. ХӀума кхуллуш, хӀума кхалхош сифат ма дац Ӏилма. Къудратца до Дала хьакхуллуш дерриг, кхалхош дерриг. А Делан кхел хӀуй, Делан Ӏилма ду-кх и. Делан кхелаца бен дуьнен чохь цхьа хӀума лелар дац, Далла ца хууш, Делан лаамций доцуша, дуьнен чохь цхьа хӀума лелар дац боху дуй. Вай дийр, вай деш долу хӀума, вай дийр долуш долу хӀума, АллахӀ Далла хиъна ду-кх и даимана, вай и дийр дуй. ТӀаккха цунна хаар бен кхин принуждение яц цигахь. Масала, цхьамма хьаэца къаьркъа мер ду. Делан кхел ю-кх хӀара, лелаш ерриг. Далла лиъна-кх хӀара аьлла. И эр ма дуй цо? ХӀа, хьо меттахь хи а долуш, хьо меттахь къаьркъа а долуш, хьо хи мала лууш волуш, хьан куьг хи керахь долуш долу куьг вахьа а таӀийна, хьуна ца лууш ницкъала, цхьа гуш боцуш болу ницкъ бабен, хьоьга къаьркъа малуьйтуш хӀума дуй? Даций? Сивак ю цхьана куьйгахь, вукху куьйгахь сигарка ю. Хьо сивак хьакха лууш ву, суннат кхочушдеш, и гуш ницкъ а боцуш, хьан куьг вахьа а таӀийна, хьоьга сигарка ницкъала озуьйтуш цхьа а вуй? Цундела адамийн воли хилар дуьнен дахарехь простой пример шу уьш. Адамийн лаам Дала белла, оцу лаамций Дала жоп, и лаам бахьана долуш Дала жоп доьхур долуш ду. Лаам бацахьара, Дала вайга жоп доьхур ма дацара, вай лаам боцуш вай лелаш хилча, дуй? Делан кхел бехке мегар дац аьлла цундела. Далла хиънера аьлла, Дела бехке ма вац. Ахь хоржун дерг Далла хиъна-кх. Хьайн лаамца ахь харжа а хаьржина, ахь ден дерг дуй? И Далла хиънера аьлла, ахь Дела бехке ма вийр ву. Лаам хьуна цо белла хилча, диканиг, вониг хьуна цо билгал дина хилча, дика, вон хьан лууш дерг харжа хьан аьтто Дала бина-кх, ша нийсо еш волун дела. وإنما معناه الإخبار عن تقدم علم الله سبحانه وتعالى بما يكون, хир долуш долу хӀума Далла хаар боху маьӀна ду цигахь дерг, من اكتساب العبد, Делан лайно дийр долуш долу хӀума, وصدورها, и хӀума дожар а, عن تقدير منه, Дала и лерина долуш, وخلق لها, Дала и хӀума кхуллуш долуш, خيرها وشرها, дика, вон, АллахӀ Дала хьакхуллуш ду, делахь Дала вайна лаам белла. Дика, вон харжа. Диканиг харжахь, дикачунна тӀаьхьа гӀо до Дала, вониг харжахь, вон хьоьгара хьадолуьйтуш, ши дика, вон хьоьгара дечу заман чохь Делан пурбанца, Делан ницкъаца бен, Делан цхьа а хӀума дийр долуш дац. Делахь, кхин дӀадоьлху вай. ويقع أن بعض العصاة, дужу боху, цхьаболу Ӏеса лайш буй, يحتجون بالقدر, Делан къадар бехке еш, цуьнца довод лоцуш, шайгара эгаш долу къиношна, тхан бац бехк, Делан кхел бахьана долуш, Далла лиъна хӀума ду иза, Дала яздина хӀума ду и тхуна бохуш дуй? على وقوع المعصية, и шайгара яьлла хилла йолу Ӏасалла йожарна Делан кхел бехке йоккху цара. سواء فعل المحرمات, Дала хьарам дина белларш хуьлийла цаьргара эгаш дерш, أو ترك الواجبات, я Дала тӀедиллина долуш долу важиб хӀума ца деш, масала, ламаз ца доккху цхьаммо. Дала ца лиъна дела ца доккху ас, боху цхьамма. Делан кхел бехке еш дац. وقد كذبوا بذلك, ма харц дийна уьш оцу балхахь. لأنهم, хӀунда дийна уьш харц? لأنهم, уьш болун дела, لو صدقوا فيما يزعمون, шаьш хьакхайкхалуш долчу хӀуманга уьш бакълуш хиллехьара, لكان لازما لهم, царна лазим хир дара, обязательно хир дара, أن يتركوا الأسباب جملة, бахьанаш дита, общем, массо а бахьанаш Ӏаддита дезар ма дара цара, боху, дуьненан бахьанаш са а хьалийла а ца деш, Дала яздинарг по-любому хила дезаш ду бохуш. Цхьа а ма ца деш. فلا يأكلون إذا جاعوا, яа ма яа тӀаккха, яа ма ца юу шаьш мацбелча. ولا يشربون إذا عطشوا, хьагбелча, тӀаккха хи ца молуш. ولا يلبسون إذا بردوا, шелбелча тӀе хӀума ца юхуш. ولا يتداوون, дарба ца деш, إذا مرضوا, шаьш цомгуш хилча. ولا يكتسبون, рицкъа ца лохуш, арабевлла болх беш, إذا افتقروا, шаьш къебелча. وأن يلقوا العدو بغير سلاح, ткъа мостагӀчунна дуьхьал кхечу заман чохь герз Ӏада а дитина. По-любому тхо тоьлур ду, Дала тхуна толам язбина, герз Ӏа а дитина гӀур ду вай. Масала. И дан деза цара боху тӀаккха. وليقولوا, цара олийла тӀаккха: ذلك ما قضاه الله علينا. И Дала тхуна билгалдина, яздина, ваӀдина хӀума ду-кх, олийла цара тӀаккха. وهذا ما كتب لنا. ХӀара тхуна Дала яздинарг ду-кх. ХӀара ду-кх Дала тхуна билгалдинарг. وهذا ما لا يقوله مسلم ولا عاقل. ХӀара хӀума-м де я бусулба, я хьекъал долуш стаг цхьаммо ца боху. Цхьа а бахьанаш ца лелош, Ӏад Ӏе. كما قال سلطان العلماء العز بن عبد السلام. ХӀара къамел Султанул Ӏулама, Ӏеламнехан паччахь аьлла шен цӀе йолуш Мисрахь дӀавелла ву, Ал-Ӏизз ибн ӀабдуссаламАс, воккхачу Ӏеламстага алар тера, Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла, والحمد لله رب العالمين.